Nyob zoo na kwv tij Hmoob sawv daws na. Hmo no kuv yuav los hais txog zaj thib rau na. Kuv tsis tshua muaj sij hawm thiab ces kuv tsis cuab suab hais lawm yom. Kuv twb cuab suab ob peb zaj rau nej lawm ces nej kuj coj lub suab ntawd mus kawm yom. Nej nyiam leej twg lub suab los nej coj mus kawm tau na, mus hais tau na. Ho ntawm kuv ces kuv hais tau li ntawd xwb yom. Ces hmo no ces kuv yuav ua ntsia lus hais lawm xwb na. Kuv yuav tsis cuab suab lawm rau qhov kuv tsis muaj sij hawm thiab. Kuv ua ntsia lus hais lawm xwb na. Zaj no zaj thib rau na. Zaj thib rau ces nws hais li no: Ceeb toom liag tuaj lawm tiv zoo nej tsoom npoj qas laus, zaum rooj tom peg dhau tuaj tom taug. Luag txawj nciag leej tub txawj, luag txawj nqus rooj, luag nqus ib lub nyob txawm siab, luag txheeb nyog tej hlob los zaum txhij, txheeb nyog tej laus los zaum tshav tsum thiab. Luag txawj nciag leej tub txawj, luag txawj nqus rooj, luag nqus ib lub nyob txawm dav, luag txheeb nyog tej hlob los zaum txhij, txheeb nyog tej laus los zaum tsav. Teej Lag tub hais xaiv wb tsis txawj nqus rooj, wb nqus ib lub nyob txawm tsis siab, wb txheeb nyog tej hlob los zaum txhij, wb txheeb tsis nyog tej laus los zaum tshav tsum thiab. Teej Lag tub hais xaiv wb tsis txawj nqus rooj, wb nqus ib lub nyob txawm tsis dav, wb txheeb nyog tej hlob los zaum txhij, los ntshe wb yuav txheeb tsis nyog tej laus los zaum tsav. Wb tsis zoo nkaus leej hlob tes los nyob, tsis zoo nkaus lawm leej yau tes los zaum, wb tsuas txheeb nej sam phiaj ceeb xyuam tsum los zaum li nroo puv rau sam phiaj, wb tsis tau kev tsam, wb tsuas tsam loj lees rov nram teej. Nej tsoom me npoj qas laus, hmo no yog nej muaj zoo txawj nciag leej tub txawj, nej tsis tim hais huv kwj zog los tav nkawm Teej Lag tub hais xaiv wb txoj hau kab rau nws laus tej nruab plag. Tsam hmo no nws laus me plaub xo ncej ntug ntxhov li qees, nkawm Teej Lag tub hais xaiv wb tsaws tsis meej. Wb tsis zoo nkaus leej hlob tes los nyob, tsis zoo nkaus leej yau tes los zaum, wb tsuas txheeb nej sam phiaj ceeb xyuam tsum los zaum li nroo puv rau sam tsum, wb tsis tau kev tsam, wb tsuas tsam loj lees rov nram hav. Nej tsoom me npoj qas laus, hmo no yog nej muaj zoo txawj nciag leej tub txawj, nej tsis tim hais huv kwj zog tav nkawm Teej Lag tub hais xaiv wb txoj hau kab rau nws laus me nrab plaj, tsam hmo no nws laus me plaub xo ncej ntug ntxhov li qees, nkawm Teej Lag tub hais xaiv wb raws tsis tag. No tis yuav nej sam phiaj ceeb xyuam tsum, tsoom npoj qas laus, zaum rooj tom peg dhau tuaj tom taug, tas nqi li no na. Ces tas nqi no ces toj nqi uas tshwm qeej tshwm nrua na. Tshwm qeej tshwm nrua ces hais li no: Ceeb toom liag tuaj lawm tiv zoo neb niam nkauj qeeg txiv nraug nrua, txhia niaj kus txhia hmo, wb tsis los tshwm txiv nkauj muag mim suab dab nyiam. Wb tsis los tshwm neb niam nkauj qeeg txiv nraug nrua cia, txhia niaj kus txhia hmo, wb tsis los tshwm txiv nkauj muag mim suab mus dab quag, wb tsis los tshwm neb niam nkauj qeeg txiv nraug nrua. Hmo no wb yuav los tshwm li nkaus txiv nkauj muag mim suab mus dab quag, wb yuav los tshwm li nkaus neb niam nkauj qeeg txiv nraug nrua. Hmo no wb yuav los tshwm li nkaus txiv nkauj muag mim suab dab nyiam, wb yuav los tshwm li nkaus neb niam nkauj qeeg txiv nraug nrua cia. Wb yuav muab neb niam nkauj qeeg txiv nraug nrua tshwm li nkaus rau tej xub ntsa, wb tsis pub neb niam nkauj qeeg txiv nraug nrua mus nrog ncha. Wb yuav muab neb niam nkauj qeeg txiv nraug nrua tshwm li nkaus tej xub nceg, wb tsis pub neb niam nkauj qeeg txiv nraug nrua mus nrog deg. Hmo no tsaus ntuj ces cia twj ywm, kaj ntug rov tag kis, neb mam muab neb cwj pag duab ntxoo coj mus txhos li nkaus tuaj nram npoo. Neb muaj txuj neb mam dhia neb txuj, liaj lwg tim fab pom, luag li qhuas neb mus thawm xyoo. Hmo no ceeb tsaus ntuj cia twj ywm, kaj ntug rov tag kis, neb li muab neb cwj pag duab ntxoo coj mus txhos li nkaus rau nram tiaj. Neb muaj txuj neb mam dhia neb txuj, nkawm liaj lwg tim fab pom, luag li qhuas neb mus thawm niaj no tis yuav neb niam nkauj qeeg kuv txiv nraug nrua. Me me li no xwb na. Tas qhov no ces toj nqe tshwm nraug na, tshwm cov tub hluas na. Ceeb toom liag tuaj lawm hmo nej sam phiaj lawv nyuag hlua, hmo no nej puas tos tau nkawm Teej Lag tub hais xaiv wb pluas qub zaub hno li noj, nej tsis tim ntxheb zaj plias mus zes luag tub nej tsis tim ntxheb zag plias mus ze luag nyab deev luag poj. Hmo no nej puas tos tau nkawm teej lag tub hais xaiv ib pluas qub zaub hno li yog? Hmo no nej tsis tim ntxheb zag plias mus ze luag nyab deev luag poj tuaj nraum rooj. Hmo no nej tsis tim ua zam ntaug li plias xwm tawv nab, nej tsis tim mus ze luag poj deev luag nyab. Hmo no nej tub txoog npoj lawv nyuag hluas, nej tsis tim ua zam ntaug li plias xwm tawv cev, nej tsis tim mus ze luag poj deev luag sev. Nej tub txoog npoj lawv nyuag hluas, nej yuav ntaus tooj ntaus deb, yuav ntaus ncas ntaus dav, nej tsis tim ntaus tooj ntaus ncas rau xeev txwj xeev laus tej nrab plaj, tsam xeev txwj xeev laus pom, xeev txwj xeev laus sawv tooj sawv hlau nrov ziag khi lawm nej npab, coj nej mus hais niaj peb zag kuv lus dab. Nej yuav ntaus tooj ntaus deb, ntaus ncas ntaus dav, nej tsis tim ntaus tooj ntaus ncas rau xeev txwj xeev laus tej nrab tsev, tsam xeev txwj xeev laus pom, xeev txwj xeev laus sawv tooj sawv hlau nrov ziag khi lawm nej tes, coj nej mus hais niaj peb zag kuv lus dev no mog. Nej sam phiaj lawv nyuag hluas, nej sam phiaj lawv nyuag hluas, luag ces luag muaj zoo kwv kuv zoo tij, luag sab laj rau tom taj dim plaws luag txoj mus hlua maj. Nej tsis muaj zoo kwv kuv zoo tij, nej sab laj rau tom taj dim plaws nej txoj hlua maj los ntshe nej nyiaj txiag yuav laub lug lawm dua nrad. Luag muaj zoo kwv kuv zoo tij, luag sab laj rau tom txuas dim plaws luag txoj hlua ntuag. Nej tsis muaj zoo kwv kuv zoo tij, nej sab laj rau tom txuas dim plaws nej txoj hlua ntuag los ntshe nej nyiaj txiag laub lug lawm dua nrua no mog. Nej sam phiaj lawv nyuag hluas. Cuag li tias nej tsis sab laj tsis dim nej txoj hlua maj, nej sab laj rau txiv tshwj kab liam kav txoov niaj peb suab los ntshe txiv tshwj kab liam kav txoov npuj roob rhiaj daws nrog txua cuab. Nej tsis sab laj rau tom txuas ntshe yuav tsis dim nej txoj hlua ntuag, nej sab laj zus rau txiv tshwj kab liam kav txoov niaj peb los los ntshe txiv tshwj kab liam kav txoov yuav npuj roob rhiaj daws nrog txua cuab tos no mog. Nej sam phiaj lawv nyuag hluas. Nej tsis sab laj ntshe yuav tsis dim nej txoj mus hlua maj, nej sab laj rau nej kwv nej tij niaj peb suab los ntshe luag yuav tshuav zoo kwv zoo tij nyob ntuj tuam huab sawv tooj sawv hlau nrov ziag nrog yuav muab. Nej sab laj li nroos rau nej kwv nej tij niaj peb los los luag tshuav zoo kwv zoo tij nyob ntuj tuam tshoj sawv tooj sawv hlau nrov ziag nrog yuav txhom no mog. Nej sam phiaj lawv nyuag hluas. Nej tshuav zoo niam zoo txiv zom puav tas suav meej nom meej tswv ploj ntaub mus kauv xov, nkawm teej lag tub hais xaiv wb ntxov hais li no nej paub nej puas hnov los tsis hnov. Nej tshuav zoo kwv kuv zoo tij zaum puas tas suav meej nom meej tswv puaj xov mus kauv ntaub, wb hais li no rau nej paub nej puas paub tsis paub no tis yuav nej sam phiaj lawv nyuag hluas. Tas li no zaj tswm nraug, ces muaj no zaj tswm nkauj na. Ceeb toom lias tuaj tis zoo os nej sam phiaj lawv nyuag ntxhais, hmo no nej puas tos tau nkawm teej lag tub hais xaiv wb pluas qub zaub hno li yoo, nej tsis tim ntxheb zaj plias mus zes luag tub deev luag roog. Hmo no nej puas tos tau nkawm teej lag tub hais xaiv wb pluas qub zaub hno li noj, nej tsis tim ntxheb zaj plias mus zes luag tub deev luag roog tuaj nraum toj. Tsam mus ncaj leej siab zoo ces zoo tsis tag, ncaj leej siab tsis zoo ces muab nej khaub tiab khaub rho dua ntuag lawm yim cuaj dag. Tsam ncaj leej siab zoo ces zoo, tsam ncaj leej siab tsis zoo muab nej khaub tiab khaub rho dua ntuag yim cuaj npoo. Nag hmo nej tsoom npoj lawv nyuag ntxhais, nej tsis sab laj tsis dim nej txoj hlua maj, nej sab laj rau tom taj dim plaws nej txoj hlua maj los ntshe nej niam nej txiv yuav thi lawm nej txoj mus kev txaj. Nej tsis sab laj rau tom txuas tsis dim lawm nej txoj hlua ntuag, nej sab laj zoo rau tom txuas dim plaws nej txoj hlua ntuag los ntshe nej niam nej txiv yuav thi lawm nej txoj kev mus txaj muag. Nag hmo nej tsoom tub txoog npoj lawv nyuag ntxhais, nej tshuav zoo niam zoo txiv zaum puas tas suav meej nom meej tswv ploj ntaub mus kauv xov, teej lag tub hais xaiv wb hais li no rau nej paub nej hnov los tsis hnov no mog nej tub txoog npoj lawv nyuag ntxhais. Tas li no na, zaj tswm nkauj tswm nraug ces tas li no lawm na, ob zaj tswm nkauj tswm nraug na. Ces npaj no ces tig rau sab nram cov xyom cuab, zaj no yog zaj qhau xyom na. Tsis nco qab qhia zaj rau nej lawm yom, zaj uas kuv pib hais yog zaj thib rau na, ces zaj tswm qeej tswm nruas yog zaj thib xya os, zaj tswm nkauj thiab tswm nraug ces muab laij ua ib zaj xwb yom, ua zaj thib yim. los yog thib cuaj ntawm no, ces zaj no muab laij ua zaj thib 10 na, zaj no yog zaj qhau xyom na. Tig rau sab nram cov xyom cuab ces nej hais li no na. Ceeb toom tis zoo tuaj nej tsev txhoov npoj xyom cuab. Ob xyoo nram ntej ub yog tias niam tuag hais niam txiv tuag hais txiv na, nej niam nej txiv ua neej nyob tshav ntuj nej zoo mus tseb mag los nag nej zoo mus tseb nplej. Los xyoo no phem lawm nej niam niaj tsiv nej txiv xyoo, nej niam cev qaij qaug yeev los lawm. Txog hmo no ntshe Teej Lag Tub Hais Xais wb yuav hais nej niam nej txiv me plaub xo ncej ntug, ntxhov li qees tuaj mus lawm tsis txawj tseg. Nej tub txhoov npoj xyom cuab, ob xyoo nram ntej ub zoo nej niam niaj zoo nej txiv xyoo. Tshav ntuj nej zoo mus tseb nplej los nag nej zoo mus tseb mag, luj hawm los xyoo no phem nej niam niaj tsiv nej txiv xyoo. Ntshe nej niam nej txiv qaij qaug yeev los txog hmo no, Teej Lag Tub Hais Xais wb yuav hais nej niam nej txiv me plaub xo ncej ntug, ntxhov li qees tuaj mus lawm tsis txawj tag, nag hmo nej tsev txhoov npoj xyom cuab. Nej tsev txhoov npoj xyom cuab, nkawd Teej Lag Tub Hais Xais wb txheeb tsis txhij nej los puas txhij, wb txheeb tsis txhua nej los puas txhua. Nej hnov tsis hnov, nej paub tsis paub, nej zaum los nej pw, nej pw los nej sawv, nej ntub los nej tsaug, tsev txhoov npoj xyom cuab. Yog nej hnov Teej Lag Tub Hais Xais wb tsa ncauj xiv li ntiab ces nej yaum txij yaum nkawm, zaum kwv zaum tij, zaum tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv, zaum tub tij ntxhais kwv, yaum lawm npoj nyab npoj vauv npoj ntxhais npoj tub, los tes lauj caum cwj xyab lauj nas kwv cwj ntawv kim caug li nroov tuaj nram ub es yuav los tos lawm nej niam nej txiv ib puas lo lus kub no mog nej tsev txhoov npoj xyom cuab. Nej hnov tsis hnov, yog nej hnov yaum nej txij nej nkawm, nej tsoom kwv tsoom tij, tsoom neej tsoom tsav, tsoom xeeb leej nqis xeeb ntxwv, tub tij ntxhais kwv, tsoom tub, tsoom ntxhais, tsoom nyab, tsoom vauv, nej sawv daws los tes lauj cuam cwj xyab lauj nas cuam lawm cwj ntawv kim caug li nroov tuaj nram tiaj yuav los tos zoo lawm nej niam nej txiv ib puas lo lus nyiaj. Ntshe nkawm ua leej uas mloog lawm nej niam quab mloog nej txiv qhia ces yuav los tes lauj caum cwj xyab lauj nas kwv cwj ntawv kim caug li nroov tuaj tej nrab tsev. Nkawm leej uas tsis mloog nej niam qhia tsis mloog nej txiv qhuab ces tseem mus puag poj laj tub yau ua qaj qaug nyog rau tej nrab lev. Kaj ntug xab xeeb lwm hnub ntshe nws mus ua lub neej ces ntshe yuav mus ua lub neej tsis nce tes es ntshe yuav tau mus ncig poj mab yawm suav tej tog tsev no mog nej tsev txhoov npoj xyom cuab. Nkawm leej mloog nej niam qhia mloog nej txiv hais ces tes lauj cuam cwj xyab lauj nas cuam cwj ntawv kim caug li nroov rau tej nrab plaj. Nkawm leej uas tsis mloog nej niam qhuab tsis mloog nej txiv qhia ces tseem puag poj lag tub yau ua qaj qaug nyog li nroos rau tej nrab txaj. Kaj ntug xab xeeb lwm hnub ntshe nws yuav mus ua lub neej, ces nws yuav mus ua lub neej tsis huaj vam, ces ntshe nws yuav tau ncig li yees mus ncig tas poj mab yawm suav ib tog ntsa no mog nej tub txhoov npoj xyom cuab. Nej niam ces, nej niam nej txiv ces qaij qaug li yeev los lawm. Nej yuav xyom nej niam xyom twb zoo tuaj hmo no, nej tsis xyom twb zoo tuaj hmo no tsam kaj ntug tsov tag kis. Nej niam ces caij tau niam ntxwj nyoog, tus nees zaj nees zuag rag li ntxiaj toj tais toj roob zeb tshau ces ntshe nej yuav mus raws tsis tau. Ntshe zoo caij zoo nyoog es ntshe nej yuav ntaus niaj dab ntub npau suav li mus raws tau lawm xwb no mog nej tsev txoog npoj xyom cuab. Nej niam nej txiv ces qaij qaug li yeev los lawm. Txog hmo no nej yuav xyom nej niam xyom twb zoo tuaj hmo no, nej tsis xyom twb zoo tuaj hmo no kaj ntug rov tag kis. Tsam nej niam Caij tau niam Ntxwj Nyoog tus nees zaj nees zuag rag li ntxiaj toj tais toj mus zeb zuag. Ntshe nej yuav ntos ntawv veej tsab zoj zim los ntshe nej yuav mus raws tsis cuag, ntshe yog zoo niaj zoo hmo es seb nej puas ntaus niaj dab ntub npau suav li mus raws cuag lawm xwb nag hmo tsev txoog npoj xyom cuab. Nej yuav yuav lawm nej niam nej txiv lo lus kub, nej tes lauj cuam cwj xyab, tej lauj nas cuam cwj ntawv kim caug li nroov tuaj nram ub tos. Theej lag tub hais xaiv wb yuav tig ntiaj fim kev neej tig qaum fim kev tsav lawm niaj nrab hmo, es theej lag tub hais xaiv wb mam li tig ntiaj lees rov los txog. Nej yuav yuav nram nej niam lo lus txiaj ces nej tes lauj cuam cwj xyab lauj nas kwv cwj ntawv kim caug li nroov tuaj nram tiaj. Kom theej lag tub hais xaiv wb yuav tig ntiaj fim kev neej tig qaum fim kev tsav lawm niaj nrab hnub, es wb li tig ntiaj lees rov los poob nag hmo nej tsev txoog npoj xyom cuab. Tag li no xwb na, zaj qhau xyom na. Tag li no ces kuv hais txog zaj no rau nej ua ntej yom, es kuv mam li rov qab los hais dua na. Kuv yog keeb kwm xeem Hawj na, Hawj keeb kwm na. Kuv tsis tshua muaj hauj lwm thiab, kuv yuav muaj hauj lwm thiab ces hais txog qhov no xwb, txog zaj qhau xyom no rau nej yom, txog zaj thib 10 na, rau nej xwb tso. Kuv mam li tso ntxiv na. Kuv cov txiv xaiv tseem tshuav ntau na, no kuv nyuam qhuav txog zaj qhau xyom xwb na, tshuav pab mas li xya yim zaj 10 zaj thiaj ntawd mas mam li tag cov qhib phiaj na, ces mam li mus cov txheeb qhua na mas nws ntev yom, kuv cov txiv xaiv mas nws ntev na, nws raws li kawm los ntawm uas cov laus cov xib fwb ces yeej kawm los li no xwb yom. Ces ua hais ntawd muaj sij hawm mas rov qab los qhia nej toj ntxiv mus na. Thov nej soj qab taug lw uas kuv tus channel na, Koom Kham Hawj channel. Ces nej los mloog soj qab taug lw los mloog, thov nej los pab txhawb nqa peb Hmoob kab li kev cai thiab yom. Lwm zaus yog muaj sij hawm kuv mam li los hais nim no ua suab txiv xaiv li qub rau nej mloog dua na. Nyob zoo nej sawv daws na.